Masibulise kubazalwane bonke egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Amen. Sasindisiwe ke siyazi ba ke xa sibulisa masimfake amen phayizantsi okhombisayo ukuba inetwork iyevakala. Sibulisa abangcwele bonke abakhona namhlanje emvuselelweni ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Siyabulela abathandekayo kakhulu. Sasindisiwe izono zami zonke, uJesu wandenzela inceba ukuba andixolele andenze umntwana wakhe nam, ukuba ndimkhonze emhlabeni ngenhliziyo evumayo. Ukukhonza uYesu bazalwane lithamsanqa okanye sisibusiso, ukukhonza uYesu. Ndicela ke siqhubeke nomsebenzi okanye nomyalezo wethu omalunga nokwakhiwa kwebandla likaKristu ngezipho zikamoya. Make sifunde laa ncwadi yabase-Efese chapter 4 uverse 12 no-13 namhlanje. Sibuye sifunde incwadi yokuqala kaPetros, 1 Peter chapter 4 from verse number 7 to 10. 1 Peter chapter number 4 verse 7 to 10. Then sifunde ke incwadi kaMateyu 16 verse number 17. Then sizothandazela ngalamazwi. Siqala kule ncwadi yabase-Efese uchapter ngu-4. Siqale ukufunda kuverse number 12 sibe sesisiya ku-1 Peter chapter 4 verse number 7. Then sifunde kuMateyu 16 verse number 17. Sithandaze. Ufunde ngolhlobo ke abase-Efese. Wabanika ezi zipho zokulungiselela lonke usapho lukaThixo emsebenzini walo, ukuze kwakheke ibandla elingumzimba kaKristu. Ekugqibeleni ke sonke siya kuba yiloo mbumba yamanyama, iqulathwe lukholo lwethu, kwakunye nokwazi kwethu unyana kaThixo, sibe ngabantu abakhule bagqibelela. Sibe ngabantu abakhule bagqibelela, silingane noKristu ogqibeleleyo. Sikelela Nkosi izwi lakho ulabe, silive Nkosi ngokuthetha kwakho. Umoya ingcwele asembulele egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Sifunda ke le ncwadi kaPetros wokuqala, chapter naye ngu-4 bazalwane. Then sizothandazela uverse number 7 wale ncwadi. Inhloko ndaba ithi ukusebenzisana kuzo zonke izinto, isiphelo sisemnyango. Ngoko ke hlalani nisezingqondweni, nikuqulele ukuthandaza. Ngaphezu koko ke hlalani nithandana, kuba kaloku uthando luyazingcwaba izono. Belezalanani ningenasikoko. Umntu onikwe isiphiwo esithile uThixo makasisebenzise ekuncedeni abanye, njengegosa lokwaba isisa sikaThixo esinhlobonhlobo. Oshumayelayo makamele uThixo, oncedisayo makancedise ngamandla awaphiwa nguThixo. Zonke izinto zenzeleni ukuze kunconywe uThixo ngenxa kaYesu Kristu. Kaloku sesakhe isidima namandla nanini na. Sifunda ke le ncwadi kaMateyu chapter number 16 verse number 17.
efundeka ngolu hlobo verse number 18. Masiye ku verse number 18 isuka. I tell you this, you are called Peter, which means a rock, and I will build my church on this rock. Not even the power of death will destroy my church. IsiXhosa sithi ndiyakulaka ibandla lam phezu kweli lwandle. Now, apha bazalwane, ukusuka kule ncwadi yabase-Efeso sifundile sazichaza izipho ezibizwa ngoba yi-fivefold ministry. Sathi ezi zipho zizo ekusetyenziswa zona nguThixo ukwakha ibandla likaJesu. Kahle kahle uJesu ulakha ngokwakhe ibandla esebenzisa izipho azinika abazalwane. Now, xa sifunda apha kule ncwadi yabase-Efese, sifunda apha kuceciswa ngoba injongo yezipho zikaMoya Oyingcwele awusinikelwa ukuphakanyiswa wena, kodwa usabelwa esi sipho ukuze kuncedakale abanye. Akekho umuntu oncedwa yigift ehleli kuye. Umuntu ukhuliswa sisipho esibekwe komnye umuntu. Na uthi ke apha uPaul wabanika ezi zipho zokulungiselela lonke usapho lukaThixo. So xa zingekho izipho zikaMoya Oyingcwele, asinayo into yokulungiselela endlini kaThixo. Nansi ke into enceda umuntu mayisindiswa, ukuze kube lula kuye ukubhaptizwa, ngoba isipho sikaMoya Oyingcwele asizifikeli. Usinikwa akufika uMoya Oyingcwele, usinikwa nguye uMoya Oyingcwele. Sivela kuThixo. Na uthi ke umbhali apha, ezi zipho zezokulungiselela usapho lukaThixo emsebenzini walo, ukuze kwakheke ibandla. Ibandla alakheki elikaKristu bazalwane uma abantu abasindisiwe bengenazo igift of the Spirit. Aliphumi ibandla. Ziba khona zona inkonzo njengoba sihlangana nje, umhlaba lo ugcwele ngamabandla, kodwa la mabandla akabi ngawo amabandla kaKristu. Kusho ukuthi bangamabandla abhilonga ebantwini. Ukuba ngaba ndimisa i-revival, aliphumi elikaKristu, kuphuma ibandla lomuntu xa zingekho izipho zikaMoya Oyingcwele. Uthi umbhali izipho zikaMoya Oyingcwele ke zincedisa ekwakheni ibandla elingumzimba kuKristu. Ekugqibeleni ke sonke siya kuba imbumba. Ngamanye amagama, izipho ziza ne-unity kubazalwane, kuphume imbumba yabantu, abantu abane-unity bevela emabandleni. So once zingabikho i-gift of the Spirit, ibandla noma abazalwane bekhonza kwezi ndawo amabi nayo le nto ibizwa ngoba ubunye. Asikwazi ukudibana. Sithi ukuze sidibane sidityaniswe zii-gifts of the Spirit. So ukuba uMoya Oyingcwele akasisizanga bazalwane, simnikwe xa singena, sibhaptizwe sonke uMoya Oyingcwele,
singazenzisi siphiwe, sicele umoya kaThixo asibhaptize. Then xa sele umoya ongcwele esebenza kuthi usiphathela izipho zikamoya ongcwele, ekuzizo izipho zikamoya ongcwele ezikhulisa umuntu spiritually. Emoyeni asikhuliswa ngamavesi bazalwane, sisikhuliswa zizipho zikamoya oyingcwele. Uthi kumbhali siya sibheka sikhule sibe imbumba eyakha umzimba kaKristu, sigqibelele ke sonke siya kuba yiloo mbumba yamanyama equlathwe lukholo lwethu kwakunye nokwazi kwethu nyana ka, kutsho ukuthi nokwazi uKristu, depending ukuthi xa sihlangene sinazo na izipho zokukhonzana singabazalwane. Ngoba xa sihlangene nje singanikwanga nto yasezulwini, ukuhlangana kwethu, ifellowship yethu ayibinawo amandla okusinceda. Ifellowship yethu bazalwane ayibikho effectively. Kanti uma sihlangana sinazo ezizipho, athi umpostoli Paulos kuchapter 14 we-1 Corinthians uverse 20, kuthini na bazalwane uma sihlangene? That means phaya ibandla likhonziswa zizipho. uPaulos phaya wayeqanda ebeka i-order kuba zazininzi kakhulu izipho ezazikhona ngela xesha kubo. Bebonakala abazalwane bangqubana ngazo, abanikani chance. Then uPaul waset i-order, ebona i-disorder yezipho. Waqala kuPaul walungisa ibandla uba limele uba lingene njani, zisetyenziswe njani ezi zipho. Wabeka i-order, kuthini na bazalwane uba nihlangene. Uthi ke elowo abe nengoba, abe nelulwimbi, abe nokuprofetha, abe nokuchaza intetho. uPaul uthetha nabazalwane ezibona izipho. Na uma sifunda ke kule ndawo kuthiwa ke ziyancedisa ezi zipho ekuba abazalwane ababasindisiweyo bazi uKristu. Ngoba abantu xa kungekho zipho abamazi uKristu. Abantu bazana nathi thina bashumayeli, abantu bazana neecawu zethu abafikele kuzo, because ayikho into engazisa uKristu ngaphandleni uba uKristu azazise ngokwakhe esebenzisa uKristu izipho azinike abazalwane. Now ithi iBhayibhile apha ukuze siye simazi unyana kaThixo kusetyenziswa izipho ezahlukeneyo. Ngithe izolo kule ndaba kaKristu bazalwane ye-salvation akusebenzi indoda inye, akusebenzi inkosikazi eyodwa. Le indaba yebandla likaThixo kusebenza abantu ngezipho abaziphiwe uThixo. Awufiki nanto apha, ufika ungenanto, unikwe into yala, usebenze ngento oyiphiweyo. Le nto awuyinikwe ecaweni, uyiphiwa umoya kaThixo, naye umoya eyithatha kuKristu, uKristu eyithatha kuyise. Ngoba ithi iBhayibhile sizamkeliswa nguThixo ezi zinto, kodwa zifika apha kuthi ngomoya kaThixo. Amabandla akhona aye ephelelwa lixabiso nakukuhlonipheka aye kade nako, because
xa umoya ingcwele engasa-operate, si-operate ngenyama, siqhuba ngokwesintu, sizimisele siqhuba ngokwenkqubo zecawe, umoya oyingcwele engathathanga indawo ebantwini. Isidima sikaKristu nokuvela kukaThixo akukwazi ukubonakaliswa ngoba kubonakaliswa ngomoya. Lezi ke izipho esizifundayo zezokukhulisa abazalwane. Baye abazalwane benamathela kuKristu, benanyatheliswa zizipho zikamoya oyingcwele. Ayiko kuba sishumayela kakhulu, ayiko kuba sincedwe kakhulu yinkosi. Sisizwa abazalwane ukuba nezipho zikamoya oyingcwele. Ibandla likaJesu likhuliswa ngabazalwane abanikwe izipho zikamoya. Na uthi kumbhali simazi unyana kaThixo. Phakathi kwethu kunabapostile, phakathi kwethu kunabaprofeti, phakathi kwethu kunabavangeli, phakathi kwethu kunabefundisi, phakathi kwethu kunabelusi ebandla. Abantu aba abangatreyinwanga sisikolo, abantu aba abamkelisiweyo, ayingobantu aba abamkelwe esikolweni okanye benikwe into yasesikolweni. Incwadi yeZenzo chapter 4 verse 13 kuthiwa babeva indlela abathetha ngayo abazalwane. Beva beqonda futhi into yoba abanayo itreyini abatreyinwanga, bangabantu nje aba-ordinary. Kodwa ukuthi abamangaliswa indlela ababechaza ngayo iindaba ezilungileyo nobubhodi babo. Zithi iBhayibhile, they know that Peter and John was uneducated, without any special school. So le ndaba kaHoly Spirit, le ndaba kamoya ingcwele, le ndaba yokuba ibandla lidipende kumoya ingcwele, it's very, very important bazalwane. Umoya ingcwele engakwehlelanga, ubanelishwa lokufavor abashumayeli, ubanelishwa wena lokukhonza abantu abashumayelayo, ubanelishwa lokuhamba nemimangaliso ungamboni uKristu. Because the only thing ekwazi ukurivila uKristu nokukhulisa abazalwane ekumazini uKristu zi-gift of the Holy Spirit. Ukuthi ibandla likhonze zikhona ezi zipho. Ezi zipho akufunekanga kube khona umpostile omnye. Funeka ibandla likaKristu lingabi nampostile, ngoba ilida yebandla likaJesu ayinyanga, inye ngumoya ingcwele. Na kube khona abantu abasilethwa nabakhethwa ngumoya ingcwele ukuba umoya ingcwele eme ngabo phambi kwabantu. But these people ayingabo, ayilolabo ibandla. Once zinqabe izipho zikamoya ingcwele, lo uthe wavela uyakhonzwa ngabazalwane. Luthe wanegift yokuphilisa abantu, bathandaza yena abantu. Luthe washumayela wazala abantu, abantu babeka ithemba kuye. Because apha kweli bandla abekho abantu uThixo aphinde wabapha izipho. Xa kuthethwa ke ngosindiso, inye inkokheli eyashiywa nguYesu, kwashiywa umoya oyingcwele. Ekunguye ke ngomoya ingcwele ophinda selecte abantu bokwelusa ibandla
bengazeluseli. Ndiyafuna sifunde le ncwadi yezenzo chapter number 20 uverse number 28 where uPaul ekhuluma ne-elders zaseJerusalem ecacisa ukuba lento yokukhokhela kwabo ayoyabo, ayonto abazithandeleyo, kodwa ecacisa uPaul amandla okanye i-authority kaMoya Ingcwele kulo ibandla. Na uthi Paul ebayala uPawulos ebashiya ebheka eJerusalem, ushiya libandla ababazalwane base-Efesu, lama elder ayekhokhela kwela bandla. Uverse 28 ka chapter 20 Zenzo verse 28. uPaul uthetha xa ufunda uverse number 22 ethetha ngokuhamba kwakhe achaze uba ubotshwe nguMoya Ingcwele, uxelelwe futhi uba ulindeleke ntoni eza kumehlela eJerusalem. Athi koPawulos, kodwa ndiyaya ndanelisiwe kuba uMoya Ingcwele ethethile nabo. Na uverse 28 wale ncwadi uPaul uyala la madoda awasiyayo, zilumkeleni nina ngokwenu, niwulumkele nawo umhlambi athe uMoya Ingcwele wanibeka phezu kwawo. Uyabona ukuthi namadoda akhokhela ibandla afunekanga ibe ngamadoda enyuswe ngamaphepha qha. Funeka nobaba abantu bayenyulwa ukuba bakhokhele ibandla angqine uMoya Ingcwele, banganyuswa ngamaphepha, ukuba abantu bakulungele ukwelusa ibandla likaThixo. Ngoba uPaul uthi kwaba bantu, zilumkeleni nina, nitsho nilumkele na umhlaba. iBhayibhile sesilungu sithi be careful how you live. Ngamanye amagama funeka uqaphele xa uhamba phambi kwabantu ukhokhela abantu, ungaphili careless. Kukho into ezingalindelekanga kwi-leaders, kukho into ezingafunekiyo sibonakale kubantu abakhokhela abantu. uPaul before ulumkele abo bakhokhela, lumkela wena indlela ophila ngayo, yilumkele. Suphila careless kanti unesipho, une-ability yokulida abantu. Na uPaul ke uyaveza apha ukuba bazalwa xa abantu belida ibandla likaJesu, because in our days abantu abalida amabandla ngabantu kakhulu kule mihla yethu. Uba kungena udokotela ugqirha kalinda ade abe neminyaka ade ayazi isalvation. Ngoba emabandleni namhlanje umuntu uyabuzwa uphakelaphi, usebenzaphi. Then xa isebenza umsebenzi ongathi ubalulekile, uyathathwa nasemva asondezwe ngaphambili kwi-front line, because abantu xa ungena namhlanje emacaweni babuzwa into yoba uyintoni, uphangelaphi, uthini umsebenzi wakho. Loo nto yayikade ingekho. Yenza ke ngoba abantu abafikayo abafundileyo nabanemali kulo mhlaba baphoswe nguYesu, ngoba bona bangene phambili babe sezikomitini zamabandla bengeniswa imali yabo. Nalo kilishwa apho likhoyo. uPaul into yoba abantu abakhokelela ibandla uMoya Ingcwele akabazi aba bantu, nabo futhi abazani noMoya Ingcwele, abanamsebenzi ke ngoku nebandla aba bantu, ngoba abalazi ibandla futhi abazi nomnikazi webandla. Number 3, abalazi ibandla balizalwe kanjani, kwenzekeni ukuze kube khona ibandla. Now because aba bantu abakhokhelayo abafokasanga kwibandla, bafokase kakhulu kwizinto ezibonakalayo. Mawufundile, awuphangela,
ungena lula ekomitini, awungeniswa yinto oyiphiwe nguThixo, ungeniswa yinto ongene nayo. Kwibandla likaJesu bazalwane, kwelikaJesu hayi kwawethu amabandla, kwelikaJesu, kwelikaJesu ibandla hayi kwelethu ibandla. Awusiwa phambile ngonto oyiyo, usiwa phambile yinto oyamkelisiweyo, wayinikwa kumnikazi webandla. Uthi kuPawuli apha, zilumkeleni nina niwulumkele nomhlambi athe uMoya Oyingcwele wanibeka phezu kwawo. Yibani ngabelusi bebandla likaThixo athe wazizuzela ngegazi lonyana wakhe. Ibandla awubi nasibini sokuthi libandla lami, noba ngabe uShumayele wazala abantu kwadaleka umsebenzi, awukwazi ukuthi kwibandla likaThixo ukuthi uyali-owner. The church belongs to God, not anyone. Ukunikwa igift yobupostile ayithi owner ibandla. Mawusenza njalo ufana nomuntu ocele indawo emzini engena ndawo, anikwe le ndawo yokulala, axhwarhiswe, kuphela inyanga athi ngumzi wakhe lo. Uba ngumzi wendoda ewakhe yodwa. Now uma usithi ibandla libhilonga kuwe, ube nesibindi sokuthi this is my church. Kubani owafa eGolgotha? Kubani owahlutshwa ngenxa yabantu? Lo mbuzo uPawulos ubuze ngexetsha abantu baseKorinte bebhidekile. Kufika uPawulos washumayela, kwafika uApolo washumayela, kwafika uPetro washumayela. Abaphuma abantu Yesu abafunayo. Kwaphuma bakaPawulos, kwaphuma bakaPetros, kwaphuma bakaApolo. Bathi ngabekhonza athi mna ndingokaApolo, athi omnye ndingokaKefas, omnye athi ndingokaPaul. Uthi uPawulos ebakhalimela imali bazalwane. Kufe bani? Ufe bani? Ubani owaye ekuphambanweni? uPawulos, uPetro. Because xa ibandla uMoya Oyingcwele engabehlelanga abazalwane, akuphumi ibandla, kuphuma amahlelo abizwa ngamagama abantu. Xa uMoya Oyingcwele engekho, enga-operate, aliphume likaYesu. Ngoba likaYesu likhutshwa nguMoya Oyingcwele ngezipho azinika abazalwane. Yonke le Bible athi uPawulos ke apha eyala aba bazalwane, uthi kubo zilumkeleni nina niwulumkeleke nomhlambi athe uThixo uMoya Oyingcwele wanibeka. nguMoya Oyingcwele obekayo. Sithi isilungu apha, you who are the leaders should be careful about how you live. Awenzi into oyithandayo. Noba ungumfundisi uyenza into oyithandayo. Noba ke sewunegift yobupostile uyenza into oyithandayo ebandleni likaJesu. Everybody uya-accounta ebandleni likaJesu. Abakhokelayo babekwa nguMoya Oyingcwele hayi ngabantu. Bakhona abantu emabandleni namhlanje abakhokela amabandla, abakwazi ukukhuza, abakwazi ukukhalima, abakwazi ukunqanda mntu. Abantu baphila into abayithandayo enkonzweni kaJesu, benza izinto abazithandayo, bahamba ngendlela abafuna uhamba ngayo, akekho namandla kahayi. Because abantu ababekwanga nguMoya Oyingcwele, abantu sibabeka thina. Now ithi iBhayibhile xa zikhona ezi zipho niyanimazi unyana kaThixo. Kodwa xa zingekho ezi zipho, uba mfiliba uYesu. uYesu kuba mfiliba.
icawe uyayazi kodwa uYesu uyanzinyelwa nguye. Kuba nzima ukukholwa amandla kaYesu. Kuba nzima ukwethemba igama elithi Yesu. Xa abantu bekhonza kodwa izipho zingekho, ibandla liyema, litsala nzima ibandla. Ngitshilo izolo ndathi amaxesha amaninzi funeke sithi xa sincoma siveza amandla kaThixo, sifuna abantu babe ngathi uThixo unamandla, funeke sireferishe kwaba babezi-founders zakuqala, because asikwazi ukukhomba nto kwaba banamhlanje. Suba yindoda okanye ibe yinkosikazi engawabonanga amandla kaThixo. Suba ngumntu ongafuni ukwazi amandla kaThixo. Ndivamise ukuthi xa ndithetha ndingahlupheka uba abantwana bam endibazalayo bangathi ndihleli nabo ndikhonza uThixo, basuke bakhomba indoda ephaya ngaphandle bathi sifuna uThixo walaa tata thina, batsho kum ndisaphila. Bakhumbula uThixo wendoda engaphandle ngoba bambonanga uThixo apha kum ndikhona ndibazele. Fanele into yoba abantwana bam bawazi amandla kaThixo. Kufanele abantwana bam bamthembe uThixo endihamba ndimshumayela. Afunekanga abantwana bam bakhethe i-role model bathi barhalela uThixo wapha. Na i-gift of the Holy Spirit iyakunceda kakhulu ukuze ukwazi ukuba seriously. Now le ncwadi kaPeter masiyifunde, 1 Peter chapter 4 xa sawuthandaza. Suba ngumzalwane ongenanto ongayikhomba. Uyolala engcwabeni ukhomba abantu abafayo kungekho nto oyibonileyo. Chapter 4 verse number 7, incwadi kaPetros. Now ithi iBhayibhile apha kule ncwadi 1 Peter chapter 4 verse number 7, ukusebenzisana, ngoba izipho sikaMoya Ingcwele kuyasetyenziswana. Izipho sikaMoya Ingcwele zifuna iunity. Xa sizawufunda ke sithi esilungu elisiphetheyo, we must use God's gift. Kufanelekile bazama sizisebenzise izipho zikamoya esiziphiwa nguThixo. Simele bazalwane ukuba sisebenzise izipho asikhonza. Singabi ngobantu abayame kakhulu kwizinto ezingezizo izinto zikaThixo. La sifunda khona kuverse number 7 wakhona uthi kuzo zonke izinto isiphelo sisemnyango. Awubazalwane bam, ixesha esikulo lixesha elikhomba mhlophe uba uYesu uyabuya. Uba awuboni ungangayifundi neBhayibhile, ungajonga izinto ezenzeka kule mihla yethu, wazi uba ziyakuxelela uba uYesu uyabuya. Isiphelo sisemnyango. Uthi ke lo mbhali xa igqitha, ngoko ke hlalani nisezingqondweni, nikuqulele ukuthandaza. Sanuba ngabantu abangamavila ekuthandazeni, ngoba isipho sikaMoya Ingcwele ngeke usifumane lula xa ungakwazi ukuthandaza. Yiba ngumntu othandazayo xa usindisiwe. Ezi zinto azizenzekeni, ayonto uyifumana ulele. Awuyifumani le nto ulele, uyifumana kuba nawe uyathandaza. Suyithatha kancinci le nto ukuthi uyathandaza. Thandaza seriously.
ziaveyile kuThixo, zenze ufumaneke. uThixo bazalwane kuwe uziveza ngale ndlela omfuna ngayo wena. Uba unalo ithuba lokumfuna uThixo, sozumazi uThixo, ungamlangazeleli. Nezipho zikaMoya Oyingcwele uzifumana ngokuba uyathandaza, ube sowubhaptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Okwakuthandaza, la communication oyenza noThixo, olanxibelelwano lwakho noThixo, lukwenza ukwazi ukumfunda uMoya Oyingcwele, ukwazi ukudlelana noMoya Oyingcwele, uyazi ilanguage kaMoya Oyingcwele, ukwazi ukuthethana kwakhe uMoya Oyingcwele. Okwakuthandaza kukwenza ubhonde naye uMoya Oyingcwele. Abantu xa bexakwe zizinto zikamoya, awunoxakwa zinto zikamoya, uthandaza. Masikuqulele bazalwane bam ukuthanda. Take it very serious. Ukuthandaza. Ukuthandaza kuthathela ingqalelo. Indaba kaHoly Spirit awunoyinikwa mntu. Akho mntu ongakupha uMoya Oyingcwele. Ngoba uMoya Oyingcwele nguKristu onika abantu umoya kaThixo. Come closer. Sondela kuThixo ngomthandazo. Inyama yethu bazalwane ayikucacelanga ukuthandaza, futhi ayikufuni ukuthandaza inyama yethu. Ukuthandaza uyazinyanzela. You force yourself emthandazweni. Futhi akekho umuntu ongazathi mina ndathandaza ndagqiba. Kulokuthandaza noba ungumpostile noba uyintoni na. You force yourself until you die. Umthandazo yinto enyanzelwayo xa kuyiwa kuyo. Awufani nokushumayela. Kushumayela kulula, nabani uyakutraya. Uthandaza, you force yourself emthandazweni. Because ukuze ubhaptizwe, ugcwaliswe, unikwe, uyacela, uyazithoba. Safika thina enkosini siceliswa kwa uMoya Oyingcwele lo. Kuzilwe ukudla, kucelwa uMoya Oyingcwele. Nangoku sisasuna loo nto yokuba akavela zehlele. Bakhona abantu abathi yigrace le, siyifumana ngegrace le nto. Yebo bazalwane, igrace ikuncedela ubukwazi ukuthandaza. Igrace bazalwane ayiveli kubeke phambi koThixo. Intona nje iyakuvumela uthi bukathi unezono ukwazi ungena ngaphakathi. Ifana nelaa xesha uDavide owayebalekile. Ebalekile uAbsalom. Now efunwa ke ngokuDavide wamlanda eGeshuri. Wamfaka phakathi ebukumkanini bakhe. Wangena epalace. Wakugqiba uDavide wasifihla yena. Uphakathi uyile eGeshuri wangena phakathi. Kodwa kabubona ubuso bukaNkulunkulu. So igrace injalo ke. Isithathe ngaphandle yasifaka phakathi. Xa ufuna ukubona ubuso bukaNkulunkulu, wenza imigudu. Solomon watshisa intsimi ethi ndifuna ukubona just ubuso bukaBaba. Uphakathi epalace utya yonke into yasepalace. Kodwa ke neliswanga uhlala epalace nezicaka zikaDavide engayibonanga inkosi yakhe. Buza umbuzo uba bendisuselwani eGeshuri kanti inkosi andizoyibona.
So ungazibuza umbuzo nawe wehlukane nezolo kodwa ungayithola inkosi. So ulapha uzawuphinda ezonweni uyikhumbule igeshuri yakho. Yo. Ufuna ubuso benkosi. Aweneliswa kukubizwa ngoba ungumntwana kaThixo. Funeka ube nayo laba budlelwane bakho noYesu othe ukuxolele. Kufuneka ungabi nguye lo mzalwana ongathi ithetha andizazi noba umoya ingcwele ndamamkelana. Yo. Afuneka ube umuntu ongazinto. Because this thing into eyenzekayo, into oyi-experienceayo, into eyenzeka kuwe, into ongakwazi ukufakaza ngayo. Kummangaliso wakho. Na uthi kuPawulos apha bazalwane, uPetro apha kayithetha na uthi sikuqulele ukuthandaza. Ngoba uKristu usemnyango. Nansi ke emasiqhubeke nayo. Uthi ke naxa la verse number 7. Uthi ke apha ke nikuqulele ukuthandaza. Ngaphezulu koko ke hlalani nithandana. Uthando ke uPawulos uPetro athetha loluya oluproducwa uHoly Spirit. La fruits. Uthi ke uthando kuba kaloku uthando luyazingcwaba izono. Akuthethwa ngokufihlwa kwamanyala ba kuthethwa ngoba xa lukhona uthando izono azibikho. Xa uthando lukhona ebazalwanini izono azibikho. Luyazingcwaba izono uthando. Ngoba abantwana benkosi babonana njengabantwana bakaThixo. Sisho sikwazi ukuzalana xa kusebenza izipho. Sisho sikwazi ukonekthana, omnye akonektane nomnye. Kungabikho lula ukulimazana nokubulalana nokugqilazana. Ngoba sisenziwe sazaleka sayimbumba yamanyama. Akutho izono uthando luyazingcwaba izono. Ibandla elikhonza ngezipho izono azibikho kwelo bandla. Kodwa ibandla elikhonza without the gift of the Holy Spirit amanyala ayanda kwelo bandla. Mawukhona umpostile osiphulayo ekuzaleka amabandla, kube khona umprofeti okwazi ukuthetha imessage. Hayi umprofeti ozobona izimnyama kubantwana bakaThixo. Hayi umprofeti ozoxela into yoba wena une-general cases. Hayi umprofeti ozoprofetha amanga. Ngoba phakathi kwabantwana bakaThixo asikho isiqalekiso. Phakathi kwabantwana bakaThixo ayikho lento kuthiwa i-general cases. Tu uYesu sefikile. Ngoba iBhayibhile itsho mhlophe yathi uYesu usikhulule kwisiqalekiso eziza ngomthetho. Ewe. Umthetho uthe ukuba ubugwenxa bobawo benze isono obawo bethu. Uyawusivele leso sono nakwisidlulane sesine. Na iBhayibhile ithi akufika uKristu ke usikhulule kwezo zono zinjalo. So asikho isiqalekiso soba omkhulu xa uYesu efikile. Ewe baluqalekiso. Asithethi ngabaprofeti abanjalo. Tu. Hey Nkosi yami. Sithetha ngabantu abathi ka beme phambi kwebandla bedlulisa umyalezo banike ithemba abantu abakholwayo. Bathethe ngemessage eyenza sihlale silindile uba uThixo wayethe ngenye imini. Na kube khona abavangeli baligcina ibandla bekhalima ukuze singangeni into zasemzini phakathi ebandleni. Ibandla funekanga lihambe nomfundisi. Funeka kube khona umpostile, kube khona umprofeti, kube khona umvangeli. Umvangeli usiphula izinto
ekhalima alivangeli ibandla eli so that kungangeni ihlabathi ebandleni zikhutshwe izinto ezingafanelanga abazalwane aba lingahlali ibandla liphumle lireste kungena la gift ehlakulayo ikhalime yonke lento yenzelwe uba ibandla eli lakheke kwezi zipho zohlanu asikho esincinci kwesinye asikho esikhulu kwesinye njengoba namhlanje xa kuthethwa nge-fourfold ministry kuthiwa umpostile mkhulu umprofeti ulandela umpostile umvangeli yena ngumuntu nje sishilo izolo sathi abantu abaninzi akekho nto ndingumvangeli bayakubaleka uvangela abantu amavangeli abayatshintshwa abathi singabapostile because abapostile bahamba nodumo abantu bafuna udumo baphilela udumo so xa ungumvangeli awungomntu so abantu abaninzi nebe bekade bevangele bayeke ukuba ngubavangeli bafuna laa ndawo yobupostile abantu bafuna laa ndawo postile nomvangeli uyayeka ufuna uba ngumfundisi so uvangele afike ebufundisini afike enele ahlale phansi ayeke because uyifumene into ebeyifuna now xa sothandaza ke basabani na uthi ke uPetro apha le verse number 9 yakho belezelanani ningenasikoko verse 10 umuntu onikwe isiphiwo esithile nguThixo makasisebenzisele ekuncedeni abanye njengegosa lokwaba isisa sikaThixo esinhlobonhlobo oshumayelayo makamele uThixo umuntu onesiphiwo sokunceda abanye abantu makasisebenzise ekuncedeni abantu which means igift ezi into elapha kuwe yisebenzisele ukunceda abantu ithi kuBhayibhile oshumayelayo makamele uThixo so xa ushumayela sumela wena xa uphiwe igift yokushumayela mela uThixo yenzela uThixo lento oyenzayo suyenzela abantu nawe ngokwakho suzenzele mela uThixo na uthi ke xa igqitha apha oshumayelayo makamele uThixo oncedisayo makancedise ngamandla awaphiwe nguThixo zonke izinto zenzeleni ukuze kunconywe uThixo yonke into yenza endlini kaThixo yenzele ukuba uThixo anconywe ngabantu anconywe ngabantu ngenxa kaYesu Kristu kaloku sesakhe isidima namandla nanini na kusho ukuthi ma uThixo ekuphe into makunganconywa wena xa kunconywa wena feel bad khathazeka xa wenze into wanconywa wena kakhulu hlupheka ukhathazwe yile nto uba why abantu bengambonanga uThixo kule nto bendiyenza suvuyiswa kukunconywa kwabantu yiyo le nto abantu namhlanje bawushiya umyalezo abawunikwa nguThixo bafuna ukuhamba nento ethandwa ngabantu bafuna abantu aba bangalahlekwa ngabantu so xa ungumntu ophiwe imessage yokushumayela shumayela umele uThixo ukuze abantu bamncome uThixo ngenxa yakaYesu olapha kuwe sebenzela ukuthi noma abantu bekuncoma uhambe uye kuThixo ukhathazekile uthi Nkosi
yini le endingayenzanga kakuhle Oh, le yenza uma abantu basiye wena bababaze mna ngoba ipurpose yokukho bebandla emhlabeni kukuvezwa kukaThixo kulo ihlabathi. So if ibandla akavela uThixo kuvela thina bantu, kusho ukuthi umsebenzi wethu emhlabeni awenzeki. Na izipho ke siziphelwe ukuze kwakheke ibandla, kunconywe uThixo, anconywe, apraiswe, bamdumise abantu uThixo, bambulele uThixo abantu ngempilo kamzalwane uFulani. Bathi siyambulela uThixo osinike isipho esinguwe. Abantu besuke kum ngingumshumayeli banamatele kuThixo. Petros noYohane bangena etempileni, indoda esisiqhwala ihlele emnyango icela amalizwi. Bathe bakuyibona ukuba ilindele ukwamkela, bathi bona isiliva negolide asinayo, into esinayo isegameni likaYesu. Babe sebesithi kule ndoda sukuma uhambe. Ilibabe bayibamba ngesandla laa ndoda yaphakama yagqiba yatsibatsiba. Kodwa yabasiya emnyango yangena etempileni laa ndoda, yafika etempileni yadumisa uThixo, yangababizi oPetrosi noYohane. Uthi umbhali yangena yadumisa uThixo because i-gift of the Holy Spirit kufanelekile into yoba zingavezi thina, ziveze uThixo ophila kuthi. Kufanelekile izipho zikaMoya Ngcwele zingavezi ibandla endilikhonzisayo, kodwa ziveza uThixo olawula eli bandla esigciniswe lona. Now izipho zikaMoya Ngcwele kufanelekile into yoba zimveze ubukhulu bukaThixo. IBhayibhile lamadoda athi angena le ndoda idumisa uThixo. Ingathi Petros noYohane uliphilisile, kodwa le ndoda kudwa yavuleka amehlo, yambona uThixo oyincedileyo through uPetros. Ngoba xa izipho zikaMoya Ngcwele sizisebenzisa siphantsi kwe-anointing yomthandazo kaMoya Oyingcwele, asiveli thina, kuvela uKristu esihamba naye. Nayo into esiyoyinothisa xa uMoya Ngcwele efudukile phakathi kwethu silibandla, kukujonga uba udumo luya kubani. When the church is leading by the Holy Spirit, uMoya Ngcwele uglorifya uYesu, akadumisi thina. Xa ibandla liphila through the Holy Spirit lilindwa nguMoya Ngcwele, kubatyazwa kweli bandla uYesu, kudunyiswa uKristu. Nabantu abakhonza kweli bandla baya bemka ezweni benamathela kuKristu. Nabantu abakhonza kweli bandla bayesuka kuthi singabashumayeli baya bemazi uKristu through uMoya Ngcwele osebenza kubazalwane ngezipho abanikezwa. Lastly, incwadi ka1 John chapter 2 masiyifunde sithandaze. Na izipho zikaMoya Ngcwele zakhelwe ukwakhiwa kwebandla elikaKristu. Njengoba silapha nje asithethi ngemabandla ethu, afeyile awethu amabandla. Abantu balimale phakathi emabandleni. uKristu abantu abamazi, bazicawe. Abantu baqhayisa ngecawe, abanandaba noba uYesu angahlazeka. Kodwa xa ungathuki ibandla lakhe angakubulala umuntu ngecawe yakhe. Abantu abanandaba noba ungamthuka uYesu
abanamsebenzi wakhe. Kodwa ukwathetha kakubi ngompostile wakhe angakubulala umuntu. Ngoba abantu abamdifendela uYesu badifendela icawe abantu. Andibablame, yiyona nto bayaziyo ebancedileyo. Nam awunomthuka umuntu ondincedileyo, ndikhona. Ngoba uyena mntu endimazi uba uncedi. UYesu andimazi. Yo. Yesu Ndimdifendele. ngeke ndimdifendele umuntu endingamaziyo. Mna kufike umvangelo uFulani ndicinezela ngamadimoni. Ndalala akufiki umfo kaFulani. So xa ndingqina ndisithi undincedile uThixo nguFulani, ndinyanisile, yena mntu endimaziyo. Yo. UFulani uze ndimazi, akadingi umoya ingcwele angene kum. Naw uKristu apha nzima khona. Ukuze umazi, you need the Holy Spirit ukuze wazi uKristu. Uzohamba usitsho ebantwini uthi hey bese ndincame le cawe ndandikhonza kwicawe ethile yehluleka ndincede ukufika kule cawe. Hey wazi cawe wena. Uzambalisa amandla uthi yabaza ngawukuye kula cawe. Ngeke uthi uba makaye kuKristu, ngawuye kula nkonzo yami. Ngawuye kula nkonzo yami. Ndincedwe ila nkonzo. Kudala ndizula. Kudala ndizula. Ndifike ecaweni kaMfundisi uXingana. Yo, cawe kaMfundisi uXingana inamandla. Wazi cawe kaMfundisi uXingana. uKristu ngeke umazi. You don't need the Holy Spirit to know icawe yami. Amadimoni afika lale. Kwenzela uba kube ngathi inamandla lento ndiyiphethe. Yo. Afika la. Umoya ingcwele awunaye. Abuthi icawe yethu inenyani thina. Sinomfundisi othetha inyani ba awusoze ube nayo inyani umoya ingcwele wenayo. Uzawubhubha. Uxelele inyani semsulwa ubhubhe. Aninzi abantu abahamba besithetha abaphandle. Mna ndikhonza kumpostile uba neemoto zabo zifaka isitiki zalandoda. Bafaka izitiki emotweni ezibakhuseleyo. Because abanomazi abantu uKristu without the Holy Spirit. Ayikho ingqondo engatyhila uKristu. Asikho isikolo seBhayibhile esingawutyhilela uKristu. Sondele emthandazweni, thandaza. Yemfondini zile ukudla, yifune indaba kaMoya Ingcwele. Yifune uduyazi. Because ubumoya ingcwele akakubhaptizanga. Intsomi le sithetha ngayo. Yole nto abantu abaninzi abashumayelayo nabathetha kakhulu beshumayela baresearche kakhulu ngeefounders zamabandla. Talking about the history. Ubani wathenda inethile, ubani wathenda inethile, ubani wathenda inethile. Akuncedisi bazama babo ukuthi ungithi wayivula amehlo emfama. Akuncedisi. Kwenzekani kwixesha lakho? Wenzani wena? Yintoni ongayibalisa? Yintoni ongayithetha ngoThixo wakho? uThixo ukhonzwa nguwe namhlanje, ungathini wena? Naw sizothandaza. Abantu abaninzi balahleke kakhulu ngendlela engummangaliso. Ngendlela abantu abafuna ngayo udumo nendlela abaziphakamise ngayo abantu. Because xa ungena Moya Ingcwele ufuna udumo. Xa ungena Moya Ingcwele uzibona umkhulu. Xa ungena Moya Ingcwele ufuna into ezakuphakamisa. You know umoya ingcwele into asinceda ngayo kuba xa ekusebenzisa uThixo umoya ingcwele umsebenzi wakhe ukukuthoba. Pawulos ngenye imini uPawulos indoda ethe xa ifika evangelini yasebenza yatyhilelwa iimfihlelo zikaThixo nangaphezu kwamadoda ayehle noYesu ngolhlobo. Uthe uPawulos kwenye incwadi zakhe wathi eqalisa ukuba nepride. Ethandaza. Ngoba ndandike ndakwele sithathu izulu. Eqalisa uthi ndasebenza ukweqisa abathile. Athi zetshilo athi no ingendimi.
ilubaba. Ngubani lumkhuzayo? Ngumoya oyingcwele. Na uma umoya oyingcwele akekho, ushumayela engekho umoya oyingcwele. Kuwe funeka ube mkhulu ebantwini. Yona lento emabandleni ngoku abantu thina esasisindiswe safikela kuba befundisi benkonzo sasihlala nabo phakathi kwabo bengenazitulo zahlukeneyo. Ininzi into eyenzekileyo kwi-salvation kwi-gospel. Ininzi. Sifike thina befundisi bethu benganxibi i-uniform. Abantu bebenxiba i-uniform ngamawisile namatshetshi namazayo. Kwi-salvation ibingekho i-uniform. Ingekho lithi ikhola limhlophe, nathi imhlophe. Ngekho. Sasitshisa futhi impahla, sasitshisa i-uniform yamacawe sayitshisa thina. Satshisa i-uniform abantu besindiswa beze nempahla abe bezinxibe ecaweni bezinikezela impahla zecawe. Sisitshisa. Kodwa namhlanje zinxitywe sithi because xa umoya oyingcwele ehamba kufuneka ube nento ozawuzembathisa ngayo. Naxa i-Edeni uthi kwababeke e-Edeni bengembathanga benganxibanga benxibe iglory yakhe enxityiswe bayinxibile benxibe njengoThixo emyezweni. Batya isono phaa emyezweni bathi bakuwe esonweni bahlutywe ezangubo. Bathi uhlutywe ezangubo bathatha amagqabi bazembathisa ngokwabo because xa kumke ingubo le kaThixo ubaze. So ngoku abefundisi banamhlanje funeke benxibile, funeke bebonakele, funeke bevelile, funeke bekhona into ebahlulayo ebenza behluke apha kubo amakholwa. Abefundisi behluka nge-anointing. Ungayinxiba i-uniform, ufake ikhola, ufake yonke into, awehlukanga kuthi, wehluke ngedyasi qha. So umuntu ebesehluka nge-anointing eba mkhulu, hayi ngesinxibo. Hayi ngesinxibo. Futhi engafuni into yoba abe mkhulu nje aqaqe ebantwini afane nathi, kodwa xa imile ngaphambili bekubonakala uba lumileyo ngothandisiweyo ukwegqitha thina. Ehluka nge-anointing. Namhlanje funeke bafake ikhola. Banamachain abangehlukani nawo. Amachain abefundisi banamhlanje abangehlukani nawo. Ezinto sizazeRoma kuba kukho into okuthiwa ziiroselle zaseRoma. Iminqamlezo ide sithi uYesu umnqamlezo noba ungawufaka ngaphandle funeka ube ngaphakathi umnqamlezo. Ngoku umnqamlezo ukuthi thina masenzi ngoba xa kumka umoya oyingcwele funeke nizembathise. Nizembathise. Xa kumka umoya oyingcwele ngayimka funeke nizembathise. Nifake amachain ibuyele eRoma. Nifake amachain. Abafundisi banamhlanje ba-famous bahamba namachain. Bonke nabafikayo nabancinci nabatheni ukuba bakopa kwaba ngathi babhadlile. Without the Holy Spirit niba zimpumputa nilandela nirhokolozela abantu abalahlekayo. We need the Holy Spirit bazamama noba umncinci ufike uyibona into engafunwa nguThixo because abantu banamhlanje bathanda ifame, bathanda udumo. Na umoya oyingcwele ke xa ifikile uyaluhluba uduma kubeke emva. Bengumuntu ongathandiyo ukudunyiswa ngoba ithi iBhayibhile apha ukuze kunconywe uThixo. Hallelujah. Uvele uThixo. Vele uThixo. Le nto siyithethayo ayifuni ingqondo. Ifuna wena uhlale phansi nomoya kaThixo uthandaze. Thandaze ukuze uphume kule nto yokuba ngunyana womntu nentombi yomntu ukube ngunyana pha kuThixo. Ngoba iBhayibhile ithi umhlaba uyanqina. Ufuna ukubona oonyana bakaThixo, hayi oonyana babapostile, oonyana bakaThixo. Because le nto yenze intombi ibandla lilahleke ngolu hlobo. Xa ungunyana womntu awunomguzu uyihlo etshona ecaleni. Uyamnyamezela uyihlo noba ulahla abafazi aphinde athathe abanye uyihlo. Kodwa xa ufike ebufundini, njengoba uJesu wathi abantu mabenziwe abafundi bakhe, zange athi abantu mabenziwe sibenze oonyana bethu, wafuna sibenze abafundi bakhe.
Namhlanje ngosinonyana bethu sinamabandla sinonyana bethu, onyana bethu besoze basikhuze futhi onyana bethu soze basinqande. So sithi abantu abanepower, uJesu wasiya umyalezo othi makwakhiwe abafundi bakhe ngabafundi. Yiyo lento uPawulos babhubha bengena abantu. OPawulos babhubha bengena mahamenta, bengena nyana. OPawulos babhubha, oTimothy nobaba bebamentorisha bebanike ilungelo lokuba bakwazi ukukhonza uThixo bangakhonzi bona. Asimkhumbula uTimothy esithi kuPawulos esithi ndiphansi kogcobo likaPawulos. Asimkhumbuli umuntu owayisebenza under i-anointing yomnye umuntu. But sifuna uPaul uthetha ethi Timothy mfana wami, lonto uThixo akuphathise yona igcine uncedwa uMoya Ingcwele. So ngamanye amagama abafundi okanye abapostile bebandla lokuqala badlale indima bade bawutshona emhlabeni bencoma uThixo ngenye imini. Ithi iBhayibhile wathi uPawulos behamba khona beshumayela kwavela imisebenzi yamandla. Abantu bathi nabo Thixo behamba emhlabeni. OPawulos kuthiwa ngendlela ababengafuni ukuvela ngayo bazikhazula ingubo zabo. Bathi nathi sifana nani singabantu. Kuba uThixo ufuna kunconywe yena xa ekunika isipho. Ufuna kuvele yena. Avele apha kuwe uThixo. Namhlanje kuvele thina kakhulu. Ibandla lifile. uJesu akanabandla emhlabeni. Amabandla ngabantu. Sizovuselela ke bazalwane kulo TikTok ukuthi ibandla malibuyele endaweni yalo. Ibandla linomnikazi walo. God. Athe uYesu ndiyakulaka ibandla. ElikaJesu alakhiwa nandim, alakhiwa nangumuntu, lakhiwa nguJesu ngokwakhe. Elaka uJesu ngezi zipho esisibala. Na uthi ke xa ithetha ngelakhe uthi namasango eHadesi akayikulenza nto elakhe ibandla. Asibuyele kuThixo bazalwane. Asibuyele kuThixo ngenhliziyo enyanisekileyo ukuze sithole original Holy Spirit, not fake kaMoya Ingcwele. Esikwazi ukuthi sekhona kodwa senze unothanda sekhona. Ake sibuyele kuMoya Ingcwele okwazi ukoyisa icharacter yethu. Ake sibuyele kuMoya Ingcwele oza kusehlula. Ake sibuyele kuMoya Ingcwele ozosenza singayiphili into esiyithandayo sesithe sinaye. Ake sibuyele kuMoya Ingcwele lo ozohluba ubuthina kuvela unyana kaThixo apha kuthi. Naw siyathandaza. Uthi ke lo mbhali xa sithandaza lo ka1 John chapter 2 ethetha nabo abazalwane. Ndifuna uyibone le nto uba le nto ukuthi xa sithetha bathi abantu ukuthi sibulela ugcobo lukatata, ithi ukuthi uMoya Ingcwele akakafiki apha. Abantu kaze behlelwe ngamandla kaMoya Ingcwele bayesuka emntwini, bayemka kumuntu obasumayisileyo, banamatele kuKristu. Bantu baseSamaria baphuma bebizwa intombazana ibabizela kuJesu. Mase befike kuJesu befizwa likaJesu eshumayela uJesu. IBhayibhile baphinde basinikela more and more uJesu. Base besithi kule ntombazana asikholwa ngoba sife ngawe ngoko, nathi sizibonele. Mabehlule abantu befundisi bami kuthi bazawunibulala abantu befundisi. Bazawunibulala abantu bapostile bami. Bazawunibulala abantu. Imithathu emininzi yabefundisi ichithakele. Imithathu emininzi yabapostile iphelile. Imizi yabantu abazinkokheli badivosa bedivosile. Uma ushiya uThixo uba sesiqhengeni sokulimala. Asibuyele kubizo lwethu bazalwane. Ake sibuyele endaweni efanelekileyo.
Ake siye kuThixo onamandla onke okwazi ukuxolela abantu. Ake sibuyele ngenhliziyo zethu, ilizwe liyamdinga uThixo ukuze uThixo asiphe umoya oyingcwele. Izingxaki zingaka, ezi zinto zinintsi emabandleni. Ayikho icawe bazalwane ephumleyo, ayikho inkonzo engenamanyanga, futhi alikho ibandla elingekho ngxakini. Amatyala exokokoko, iimali zeminikelo zityiwa ngamagqwetha namhlanje. Icawe zinyanzelekile zingene emagqwetheni, kuyaphithizela ngabantu abathi baye ezulwini ngenye imini. Umbuzo uthi, siyawufika njani ezulwini? Sinje sidinga umncedi, umoya oyingcwele. Oh, sesiyathandaza, sathola into enamandla engafaniyo nento uIsrayeli okuhamba nayo. UIsrayeli ubengangenwa ngaphakathi nguThixo, ubehamba ecakwakhe. Kodwa thina abasindisiwe uphila kuthi ngaphakathi. Sendiyathandaza nayo le verse number 27 ithi, bazalwane, ndifuna siphume apha sihlale kulo TikTok sisazi if unqula umuntu usesicengeni wena. Ukuba ubuthi xa uthethe ecaweni yakho uthi ndibulela amandla kamfundisi, cela umoya ingcwele akwehlukanise naloo nto. Phuma kuloo nto. Verse number 27. Uverse number 26 kuthi, ndinibhalela ezi zinto mayelana nabo banikhohlisayo. Kodwa ke nina uKristu unithambise ngomoya oyingcwele. Nina uKristu unithambise ngomoya oyingcwele, not nge-olive oil. Namhlanje niyamotivatwa kakhulu. Kwanamaxesha kuthiwa ninexesha loba nine-special anointing, in-service ye-anointing. Dangerous anointing. Yo. Nespecial nezinto zokudlala, kudlalwa kakhulu kule mihla. You need to pray. Kudlalwa kakhulu, kuthiwe namhlanje kuyokhutshwa iziqalekiso abantu, namhlanje inkonzo yempumelelo, namhlanje into ethile, namhlanje into ethile. Once ube kuKristu, baptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele, kuzawudlalwa ngawe emhlabeni. Intanga ndiyakuxelela, kuzawudlalwa ngawe emhlabeni. Suhamba nodumo labantu, sulandela abashumayela abadumileyo, landela uKristu. Abantu amaxesha amaninzi nawe uzawuziqaphela, ngokuya ukhula enkosini, uvela ushumayela, usima phambi kwabantu, kukho into eyalahleka kancinci, ukoyika uThixo. Koyika uThixo. Omnye umntu kumlandela edumile, kanti umlandele ngexesha elibi, elahlekwe nguThixo, kube mcaweni uzama umlandela. Abantu abaninzi namhlanje esekwazi ungabi namahloni, athi umntu xa naze yabona thina sebasibizwa sishumayela, uthi umntu leyokubiza athi uyimalini mfundisi ukushumayela kwakho, iservice yakho yimalini? Umuntu ekubize ecaweni athi uyimalini? Iservice yakho ushumayela malini? Zizimbo ezingene noSathane ezibulele abantu abaninzi. Athi umntu leyo ushumayela athi andihambi nje. Wamkeliswe ngesisa, umele nawe ubamkelise ngesisa. Chapter 10 uMateyu verse 9. Ungayithathi imali yabantu, uyithathele ubabeke izandla baphile. Ukhoste uthi ukushumayela uthi imali ethile. Ndiyimali ethile mna. Ngakwazi ukushumayela ngoba ne-PA yakho ekwazi ukuxela into yoba utata kayityile, utata kangena apha, utata kathina, utata imali ethile, funeka udiposit imali ethile phambi koba ushumayela. The gospel is priceless, bazalwane bam. Lingabhatalisa. Udlala ngani lo mntu lo? Nani nifekethe ngosuku. Uma uthatha indoda ekubize imali, yakutshaja imali ngokuyoshumayela, udlala ngexesha, udlala ngabantu bakaThixo. There is nothing, akho power, akho nto ingangqinelwa, akho mnwe kaThixo, akho anointing. Inoise nemizwa ilahleke mhlazana umntu esithi ndiyimali ethile. Ilahleki pha ekutshajeni igospel. Because of lack of the Holy Spirit. Sifuna ukubabiza, sitsala abantu ngabo, senze imali. Ngoba xa sibiza indoda efamous, injongo zethu yi-fundraising.
Yo. fundraising kuyafundraiswa Waphi. Yo. hayi ngoba nilangazelela izwi akulangazelelwa azwi akunamsebenzi namphefumlo apho nizofundraise ngoba amabandla zii-businesses qha sizovuselela ibandla likaKristu Uvuselele. ibandla likaKristu. Hallelujah. Yo. uJesu ufuna ibandla Hallelujah. embo sithi usindisiwe nje yiba sebandleni likaJesu Oh, Nkosi. icawa kuyo iza kungcwaba Oh, hallelujah. olibingcwaba umzimba wakho Hallelujah. umphefumlo wakho uyawulichithela phi ingunaphakade lakho Oh. you need the Holy Spirit because Oh. ngeke uziqaphele izinto ezifakwa nguSathane Oh. ezinkonzweni zethu Oh. sizilandele uSathane ufaka izithixo afaka izinto zokuba sinqulane bekhona isitulo esingahlali umuntu ecaweni isitulo esingahlali itsha nibalisele thina besihlala kwizitulo noma sesikabani na nomfundisi behlala esitulweni sethu namhlanje kuyizitulo ezingahlali umuntu ezicaweni azilali umuntu siyabuliswa noba kekho basibulisa i-anointing katata noba kekho siphansi kwayo nisengxakini bazalwane nisengxakini niphansi kwe-anointing yomuntu nisengxakini kakhulu nina thina we are under the anointing of the Holy Spirit wonke umuntu okholwayo bekhona isitulo esingahlali umuntu nje esingahlali umuntu noba kekho umfundisi asinohlala mntu sibekiwe nje sihleli isitulo siyabuliswa qha ngoba bafundisiwe into yomama bambulisa utata noba kekho Nkosi le yami. ndoda isazophendula le inesitulo esibuliswayo isazophendula kuThixo wonke umuntu otye uzuko likaThixo uzazawuma phambi kwesihlalo sikaThixo olahle umuntu Hallelujah. na ithi iBhayibhile sisinda apha kodwa ke nina uKristu nithambise ngomoya ongcwele ngalo lonke ixesha umoya ongcwele ehleli kuni anidingi ukufundiswa mntu kaloku umoya ongcwele uyanifundisa yonke into ibeke imfundiso yakhe inyaniso ngoko ke yithobeleni imfundiso kamoya ongcwele nize nihlale nimanyene noKristu without the Holy Spirit bazalwane silahleka nyani ngoba thina sihambi noKristu sihamba namadoda adumileyo thina Now xa ungenamoya ongcwele uhamba ulahleka nje because ulandela abantu awulandeli iKristu uKristu awumazi sine anointing from the Holy Spirit so xa umane uthi ndibulisa ucopho lukatata ndibulisa when you are under a man uzawugwetywa uqalekisiwe wena engekho umoya ongcwele zingekho izipho zikamoya ongcwele ibandla alikhuli ecaweni kusebenza abantu bemali abantu abazikomiti zemali basebenza kwafuneka balwe bamele uba mazime kakuhle izimali zabefundisi umoya wukho the Holy Spirit helped us bazalwa to know Christ ngoba as long uKristu ngamazi inkululeko ngekuyibona bazalwane bami yaze yaphila ivangeli kaJesu yaze yanamandla ivangeli kaJesu hlukanisa umuntu nesono yenza umuntu aphile iholiness yenza umuntu akhululeke man yenza uhlale nefamily yakho kamnandi ube peace of mind Hallelujah. ungeka uthola umsebenzi kodwa uvuka umandi nabantu bazami bami abaquqa njalo enkonzweni abanako ukuthula Yes, Nkosi. khona namandla abanye bakhonza balimala balahlekana noThixo bakhona emabandleni kodwa balahlekana noThixo mhlobo wami buyele ekhaya ikhona into enamandla ikhona into ephilileyo madoda liyaphila ivangeli kaJesu ivangeli kaYesu liyaphila umuntu ekukhobo ngiyathandaza naye le nto bazami bami oyinikwa inkosi once uJesu mamke wake up funa ubuso bukaThixo njalo ngakuthanda abantu ukugcina ungazi bayonwaba abantu xa ungazi bayonwaba abantu xa uhlala ungazi kodwa uThixo akakuthanda uhlale kungazini Amen. ufuna umoya ongcwele Amen.
akubhaptize, akuthambise, Oh, khululeke, ube Nkosi. ngowakhe, aku-owune, Oh, uphume hallelujah. ku-ownweni ngabantu. Oh, Moyingcwele, Hallelujah. ake sithandaze sonke Hallelujah. bawolungileyo Hallelujah. onamandla onke, Hallelujah. uyinkosi ephakamileyo, Hallelujah. ungunyaniso. Hallelujah. Siyabulela le platform Siyabulela. osenzele yona Siyabulela. ukuze sidlulise inhliziyo Siyabulela. yakho ngobunjalo Hallelujah. bayo. Oh Nkosi, Siyabulela. Uthethe bona kakuhle. izwi lethu, Bawela bona ibandla, bonke. bona abangcwele bakho, bona Uthethe bakude kakuhle. nofefe lwakho, Hallelujah. bona Nkosi abantu Hallelujah. abancaniweyo bekukhangela kwinkonzo zonke, abantu bakho Hallelujah. befuna wena. Amcela umoya kaThixo ngexesha elinje, amcela umoya ingcwele Siyabulela Nkosi. Siyabulela Nkosi. Siyabulela. Hallelujah. Hallelujah. Oh, siyabonga. Uthethe kakuhle Nkosi. Uthethe kakuhle Nkosi. Siyabulela. Siyabulela uthethe nathi. Oh, uncokola kakuhle. Siyabulela. Uncokola kakuhle. Siyabulela. Siyabulela Nkosi. Siyabulela. Sibulela uthethe nathi. Sibulela uboyikwa. Awona amandla onke. Sibulela unqalwa. Oh Nkosi besesilahlekile. Sibulela ivangeli. Sibulela ivangeli. Sibulela inyaniso. Sibulela inyaniso. Sibulela amandla. Ini Thixo lisekhona ivangeli lenyaniso. Siyabulela. Siyabulela. Usuku olubuyele kuwe. Siyabulela Nkosi. Siyabulela Baba. Siyabulela. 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 Egameni lenkosi. Father, we thank you, Lord. Oh, we thank you, Master. Siyabulela Thixo wami. Oh, thank you, Lord. uThixo unesikhalo esinzima ngenxa yebandla lakhe Hallelujah. elingavakaliyo emhlabeni. Ininzi noise yona, kodwa ibandla uyalidinga libuyele endaweni yalo uThixo. Thank you, Jesus. Cela ukuthandaza nabantu namhlanje. Oh, Yazi njengoba kushiyayelwa nje kuthethwa ngomoya ingcwele. Uyazibona izono zethu umoya ingcwele. Akubona ukungenzi kakuhle kwabantu umoya ingcwele. Uzibona izono zakho ziselubala xa kuthethwa ngomoya ingcwele. Kunabantu abake basetyenziswa nguThixo bahamba bamphakamela uThixo. Kunabantu abasetyenziswa nguThixo ngoku kodwa bahamba balahlekana nokoyika uThixo. oh yes. Cela ukuthandaza nabantu ababili qha. Oqala umuntu othi Nkosi ndizibonile izono zami. Ndidinga uYesu mna andixolele. Ndisisigqila sabantu ngoba uYesu andimazi. Impilo le yami endiyiphilayo ngoba ndikafa ngibona uThixo. Umuntu oqala lo ndimfuna ozobhala apha ezantsi athi Nkosi ndim lo ndibona ububi bam. Njengoba kushunyayelwa nje mna ndibubona ca ububi endinabo. Umuntu wesibini ngumntu othi Nkosi ndiyamdinga umoya ingcwele oyokwenza ndikubone. Umuntu othi ndidinga umoya ingcwele emandihambe naye andinike isipho
sicace igift andipewe. Ndifuna abana babini.